Cherita Bebalas Langkau Umai Tusun Ke 149. Ngiga empikap ngagai lubuk Batu Abau. Aa nya meh sida ke ajin sebilik. Tebelangkat mageng sida iya ninga nya te indai sida empakap ke datai. Tudah ini kitai ini geringu ke baru tama ke bilik nya tadi. Nyau beguai-guai ini geringu mansang ngagai ujung bilik sida iya empu. Ninga indai sida empakap besai endal nyawa ngiga iya. Tudah aki ajin nyu enda tepansut ke jaku. Ninga indai sida empakap nyu madah kediri nyuka lupon. Apai, oh indai bisi dia nuh indai. Ku iya sah aku indai, sah aku parai anak aku parai. Pia ku tudah indai sida empakap ngangau ke aki enggau ini Geringu. Oh nya meninga indai sida nya madah ke parai ku iya. Dia di ini kitai ini Geringu lalu nyabak mansang ngagai indai sida empakam. Nyu enda. Tesintak ke kain di ini kitai bai nyu kelalu kesal. Enda bebabah ke indai sida tu tadi lalu empai nyusi utai lalu nyebut utai parai ni indai ini geringu nyu nyabak ngangau ke sida apai ngangau ke sida indai. Nai iya lapa nyendu pia ku tudah aki ajin. Tekenyit mega aki Ajian lalu nanya indai sida Empakap. Ninga indai sida nya lalu madah ke parai. Eh, Empikap apai anak ku Empikap. Nyin iya tadi peda aku terejun ngagai lubuk Batu Abau. Hii nama pajuh Empikap ngenadak nya terejun ngagai lubuk nya ku aku. Iya danti aku apai nadai gia pansuan. Nya maku lalu pulai kitu ka mai kita ngiga Empikap nya. Pia ku tudah indai sida Empakap madah ke berita. Anak iya ke benama Embikap tadi udah terejun ngagai lubuk Batu Abau. Aa nya meh sida ke ajin ke ninga rita ke dibai ke ditusi indai Empakap nya tadi nadai enda tekenyit ngeraya nya sida ke ninga. Nya meh tudah ini Geringu lalu merap indai Empakap bai kelalu sinu. Sereta tekenyit ngeraya nya mega ninga indai Empakap nusi Empikap tu terejun ngagai lubuk ke dalam lubuk ke besai ke dikumbai orang lubuk Batu Abau. Nadai orang enda nemu enda ngelala lubuk Batu Abau, lubuk ti pemadu dalam. Lubuk ti nadai mega orang kala nyelam dia. Nadai mega orang berani nyelam ngagai lubuk nya, ku cherita. Nadai enda nusi nadai enda nyerita orang lubuk Batu Abau nya endang amat ke bisi utai endang amat ke berantu. Nama paju ampikap tau tak berani kediri nyelam ngagai lubuk nya pia deh ku jaku. Aa nya metudah aki aji nyu abih ati. Nyu enda nemu aki ajen bekeni ka bekira ka berunding agi. Nya meninga sida nya nyu chapuh. Dia lalu pansut mega tuai rumah sida iya ba sepiak. Tambah mega bisi ninga ini Geringu nyabak ke mai tuai rumah tu bisi nyenguk lalu pansut. Enda bebebah mega tudah tuai rumah lalu nanya meda sida nya tak chapuh di ujung bilik. Iya lapa nya lapa kita nama utai tu aki Geringu? Ku tudah tuai rumah nanya meda sida nya tak nyabak. Ih, ujung pikap nya tuai rumah. Ku indai tu tadi pikap terejun. Terejun ngagai lubuk Batu Abau. Dantai iya pansut nadai ga meda pikap tu pansut. Iya bekeni tu ku nuan tuai rumah. Giga ulih kitai mih iya kada ahi tu empai malam. Ku tudah aki Geringu ga nyaut. Nyuka enda ulih nyaut ga aki Geringu nyaut tuai rumah sida iya. Aa ninga berita ke baka nya, ninga berita ke bansa nya dia tuai rumah lalu mai sida iya deruai sekali. Lalu bepadah meh kitai tu legi pia deh ku tudah tuai rumah. Lalu ngiga meh kitai ngiga wat empikap kada hari tu empai malam. Nya meh baka sida serumah lalu begau meh orang begau ke tudah empikap. Iya ke ulih enggau lalu enggau, lalu nganti mega di tanah nadai betangguh agi. Indai sida empakap enggau tudai ini Geringu lalu dibai sida iya ngambi ke nunjuk. Nunjuk ke sida iya dini alai empikap tu udah terjun tadi. Tudai aki kitai iya nya Aki Ajin tak enggai nyadi nyingkang asai kaki iya. Ka iya kin enggai nyadi ka iya kia mega asai enggai nyadi. Pending iya ari tadi enda ngetu-ngetu ninga bunyi semalau. Nya ke mai aki tu tadi enggai nyadi ngereja semua utai. Asai ke pandak runding asai ke nyu pandak mega singkang enda nemu nama utai ka digaga agi. Nai lapa kitai tudah aki? Iya aram kitai enggau orang kitai tu. Ku tudah dum mai aki iya. Sama enggau sida serumah ngigam pikap ngagai lubuk Batu Abau. Anyo pemuas dum ke ngangau nya baru aki tu nyaut, nya baru aki tong kebun. Eh au au iya kita kita uchu kita legi nya dukun nya mai iya duko mai magang. Kita lalu nitih kini kita enggai kini kita enda dapat. Nyadi kita uchu enggau magang legi. Nya duku aku uchu empikap kena nuan, giga menyadi nuan. Nyadi kita anang berani enggau orang nyelam lubuk nya. Enti nyema orang bisi nyelam dia legi. Dinga utai ku tuai rumah, dinga utai ke sida ke tuai. Anang sengapa ngaga utai, anang ngaga utai enda patut. Aku legi nitih dudi uchu dulu kita anang nganti aku. Pia ku tudah aki Geringu ngasuh bala uchu iya enggau. Enggau sama enggau orang ngiga tudah empikam. Peda orang nyu udah penuh beranti di tanah, ku cherita. Bala sida ke di seberai iya ke nemu sama bela enggau magang. Oh mansang deh tudah aki tu tadi ngagai uchu ke benama Dom. Dia ada aki lalu bisi mega nelai uchu iya nya. Ngan nyadi enda dajal bala uchu pia dek ku jako. Laban ati aki lemai nya kelalalu kelalu balat enda nyamai sereta bangat enda lantang. Nya meh ka penda dulu mesida iya dudi aki laban bisi utai ke ka dikereja ka aki dulu. Nya meh aki tu bangat enda puas ati iya ninga semalau bendar amat bemunyi ku cherita. Sigi bisi utai ke dipadah ke semalau. Engka bisi kini ngelara utai kini nadai kitai nemu. Tang taja pia nadai ga orang kala nusi semalau tu ngelara ngelara utai. Semina semalau tu enti iya bemunyi ku orang iya madahka kitai bisi orang deka datai. Nya alai aki bangat enda nyamai ati ninga semalau lemai laban iya aja asai ke bisi ninga. Tang nadai ga tudah tuai tu meda semalau semina bemunyi aja iya enda ngetu didinga aki Ajin. Ucho Dom. Iya utai nuan empu anang nama iya ucho bai aja tanchang ke ba punggung. Bepeda ba bala sida tu legi bala uchu tu legi anang betinggal kita. Pulai sama pulai kita ninga. Pia ku tudah aki ngasuh Dom. Anang namai utai empu ni nemu bisi guna kini pia deh ku tudah aki. Oh ninga aki betelai tang menyarih didinga tudah gentung. Dia deh uchu iya gentung lalu nanya ga menyadi kitai gentung ngai gia enda enggau ngai gia enda nanya aki iya. Bah, aku deh aki nama utai bai aku deh. Ni nemu bisi utai beri nuan ke aku kini aki. Enda patut nangkin duku tu aja aku. Enda nemu nyelam pikap duku tu aki. Ku tudah gentung ga nanya aki iya. Oh enda liat dia aki Ajin. Enda ulih enda nyaut iya ninga gentung madah ke duku nya enda nemu ku iya. Enda nemu nyelam pikam. Orang segaut orang berumban gentung ga enggai enda mayuh utai tanya. Nya ke mai aki enda liat nal meda gentung. Ih duko nya meh utai ke dibai kitai. Nuan tau muchu tau nibuh mai nya uchu gentung nibuh mai duko tau pen nuan. Aku udah madah uchu enda baka ke empai aku madah. Ko aku pama bisi utai, bisi kini utai asai ngai nyadi utai ke nyelai. Kangau aja uchu endo ko aku. Iya ngaga dihi pangang nuan bangat enda nemu utai ku aku. Enti nuan enda ngangau ku uchu endo nuan lalu enda nemu sapa uchu endo ku aku. Enti nuan ahap utai ku aku ahap utai ku aki nuan tu. Kangau uchu endo besampi nuan ngangau ke iya. Minta iya nyaga kita semua ari utai ke jai ari utai ke enda manah. Ti nuan enda besampi enda madah ke iya, nuan aja dikemata ke iya uchu gentung. Enti nuan enda madah ke iya, nadai iya nemu semua utai. Laban kediatu iya semina nyaga ngemata ke nuan aja. Tu kitai sama enggau orang ngiga empikap anang enda madah ke tuju bejalai nuan uchu gentung ngambi uchu endo nyenemu nitih nyaga kitai. Ni nemu iya ulih mantu kitai kini. Kita pia mega legi uchu awak ke uchu gentung dulu ke kita bejalai iya. Kita nitih dudi lalu nuan mega uchu dua tau dudi sekali ngemata ke sida tu legi. Anang betinggal sekali-kali kita ke ingat ke pesan aku. Anang berani kita nyelam lubok Batu Abau. Anang enda nemu takut anang enda nemu ninga utai ku aku. Titih aja utai ku sida ke tuai. Anang ngaga utai ke enda patut enti enda nemu anang enda nanya. Pia deka aki lalu tama ke bilik udah iya ke ngajar bala uchu. Sida iya mega nadai betangguh agi lalu nurun meh sida iya laban orang udah lama nganti. Aa nyau meh sida iya nuju ngagai lubok Batu Abau ngiga tudah menyadi kitai empikap ke udah terejun ngagai lubok nya kenu ku indai iya empu. Enda ulih enda begau orang jamah tudah empikam. Enda ulih enda ngapu mega orang laban udah ke nemu rita empikap tu ke berani kediri empu terejun ngagai lubok Batu Abau ke dalam. Nya meh ninga orang besebut ke lubok Batu Abau aja bala sekeda nya bisi gelesi. Nadai orang enda takut pama sebut ke lubok Batu Abau. Lubok Batu Abau endang amat lubok ke chukup dalam, chukup nyelai, chukup berantu. Au awak kitai dulu meh sida ke bejalai, sida ke benung nuju ngagai lubok Batu Abau ngiga empikap. Nyadi dia kitai agi begulai enggau aki ajin kitai baru. Nyadi aki ajin kitai ke tama ke bilik enda lama nya tadi. Amat baka ke bisi utai ke ka dambi iya. Oh nya meh pansut ditudah aki. Peda iya tamai saring insap aki kitai pansut ngagai ujung bilik. Duduk tudah tuai di ujung bilik. Dia deh dambi iya daun rukuk lalu dulih ke iya mega semakau. Udah nya tang nginsap manah aki geringu ku cherita. Udah ke nginsap nya tadi iya mega lalu angkat enda lama lalu nurun ke tanah nguji ngiga semalau ke bendar amat bemunyi ari tadi lemai nya didinga tudah aki. Aa sepu kiba sepu kanan meh asap insap utai nya dia jamah aki geringu. Aa nya meh ku cherita malik aki tu ke atas. Malik aki geringu ngagai tulang perabung sida empu dia deh aki tak tekenyit ngeraya nya. Tepeda ke semalau besai endal dua iku ku cherita. Udah aki ke meda semalau dia semalau lalu ngetu bemunyi baka ke nemu iya aki tu udah meda. Nya meh enda lama udah nya dia dia aki ajin. Aki geringu kitai tak bisi tedinga ke orang bejaku. Orang bejaku tak baka ke betelai. Betisi pending dia didinga tudah aki lemai nya. Enda ulih nap ngenung tudah aki ninga nguji mending utai nya. Orang ke bejako nya baka ke bisi utai ka dipadah aki iya. Tang asai ke kala asai ke ngelala mega aki Ajin lebuh ke ninga jako orang nya. Ajin, enti nuan bisi ninga kami bejako. Kami tu ari Bukit Sengkuli Ajian. Pening ke manah utai ke ka dipadah ke kami tu. Nyadi nuan Ajian, anang enggau orang nuju ngagai Lubok Batu Abau. Nadai dian nuchu nuan Ajian. Iya tangkin manggang semua utai ke dikemisi nuan. Berunsut meh enggau utai ke patut enggau utai ke bisi. Bai mega pengaruh Batu Tapang. Giga peda ulih nuan orang ke udah enggau uchu nuan nya. Tang siti ajin nuan, nuan enda tau mai utai bukai kelimpah ari pengaruh ngaika utai nya nemu penatai nuan. Enti nuan agi mega enda ulih meda utai nya udah tu legi, tau diingkas ke magang semua utai ke bisi ba tubuh nuan ajin. Utai ke ba pun tiang kita nya ajin anang mai, anang mai sekali-kali laban utai nya semina dikena nuan bebalas aja nya tau. Kingat anang mai utai ba pun tiang nuan nya ngaika utai enggau uchu nuan nya ngelari kediri lebuh nuan udah semak lebuh iya nemu nuan bisi mai utai ba pun tiang. Jampat ajin anang betangguh. Enti nuan lauh nuchu nuan nadai jalai idup. Pia ku orang nya bejaku didinga tudah Aki Ajin. Udah orang nya badu bejaku dia Aki Ajin lalu muai insap iya ke tanah. Aki pan nadai betangguh agi lalu tama ke bilik ngambi semua utai dikemisi iya. Iya ke ulih ditangkin lalu ditangkin, iya ke ulih diunsut terus diunsut ke magang nadai betinggal. Udah ketemu nya tadi Aki Ajin lalu angkat mega lalu nuju ujung bilik sida iya empu. Baru ka nurun ke tanah aki ku cherita dia dia. Tak bisi baru ninga orang bejaku. Tang meh ukai orang ke tadi didinga tudah aki. Taja orang nya enda dipeda asai amat ke kala aki tu ninga. Asai ke kala asai ke ngelala iya bunyi jako orang nya. Tang meng aki nyu enda ingat enda ulih dikingat ke iya sapa orang ke bejako enggau iya nya. Enti nuan enda nangkin kerabun ke diberi aku nya jin, nuan enda tegiga ke orang nya. Utai bukai dibai nuan magang peda aku kerabun aku aja enda dibai nuan. Utai nya agi ulih meda nuan ajin. Enti nuan enda nangkin kerabun aku nya, ukai semina ulih meda aja utai nya, iya mega ulih ngasaika penatai nuan enti nuan enda chukup bekenaka utai. Pia ku orang nya ka bejaku baru didinga aki. Dinga orang nya madahka engkerabun bedau dibai bedau ditangkin aki. Dia dia aki Ajin lalu tama ke bilik baru nguji ngiga ni engkerabun kenu ku orang nya. Giga giga tudah aki nadai gia bisi meda engkerabun. Dini bisi mayuh engkerabun pia dek ku tudah aki. Nyau pemuas ke ngiga dia dia aki nyu teringat ke. Nyu teringat ke engkerabun ke diberi Manang Kenyalang. Ooh engka tu pia dek ku tudah aki bejaku kediri meda engkerabun Manang Kenyalang ditemu iya. Apu Manang Kenyalang meh ke bejaku enggau aki Ajin nya tadi. Ari Bukit Sengkuli sida nya ku cherita. Engka bala nampuk kini bala nampuk din magang kini bala manang nadai kitai nemu laban. Aki Manang Berasap mega ku cherita sama madah kediri nampuk ba Bukit Sengkuli. Au baik meh bala Manang bisi madah bisi ngemata ke aki kitai Aki Ajin. Ngarap ke Aki Ajin tu ulih nemu meh. Ngarap ke iya ulih meda meh sapa orang ke enggau uchu iya ke benama Empikap nya. Dini enda Aki Ajin tu ngiga Empikap, ngiga orang nya. Ba tusun ke udah tu meh kitai sama deka nemu. Udah tu kitai betemu baru ba tusun ke 150. Terima kasih. Oha bebalas langkau umai.